Su bintiduos de ghennarzu est naschiu Antoni Gramsci. At atu connoscher sos pessamentos suos in totu su mundu, galu como in medas los istùdian. Oe est una die chi medas non poden ismentigare, proite in die de oe est naschiu un'òmine chi totus amus connotu pro sas batallas chi at atu pro sa libertade. Antoni Gramsci naschit in Ales su bintiduos de ghennarzu de su milleotighentosnovantunu, chentu-bintot'annos a oe, izu de Frantziscu Gramsci e de Zuseppina Marcialis. Dae minoreddu at semper tentu abilidade in iscola e mancari in famìlia essene unu pagu tribulados, rennessit a pigare sa licèntzia ginnasiale in Santu Lussurzu. Socialista dae zòvanu, gherrabat pro s'indipendèntzia de sa Sardinna Semper contra a sas classes polìticas italianas, totu sa vida 'ende su reberde pro difèndere su pòpulu. Su millenoighentos-e-ùndighi piat su diploma, a pustis partit a Torino e iscriet artìculos pro carchi redatzione, Il grido del popolo e pro L'Avanti. Est istadu diretore de sa rivista L'Ordine Nuovo, in ue cussizabat a sa zente de èssere semper informados pro non bìvere de innorantes. In su millenoighentos-bintunu est unu de cussos chi an atu naschire su Partzidu Comunista Italianu. Dopo pagos annos benin persighidos dae sos fascistas, depen sighire a fura sas atividades de su partidu. In su millenoighentos-bintitres si cojubat chin Giulia Schuck, aen duos izos, Delio e Zulianu. In su millenoighentos-bintibator aen naschire s'Unità, Fata pro s'unidade de unu pòpulu contra 'e su fascismu, ma Mussolini no acussentit prus sa libertade de pòdere iscrìere. Su millenoighentos-bintises, de pretzisu su chimbe de Santu Gabini, intrat a presone, benit cundennadu a bint'annos de recrusione. Su zùighe, sa die de su protzessu, aviat nadu, Depimus àere a modu chi custu cherbeddu non funtzionet. Antoni Gramsci, mancari in galera, non firmat de iscrìere, trintatres cuadernos in ue contat totu sos pessamentos suos. Benit atu essire dae galera su bintunu de aprile de su millenoighentos-trintasete. Morit a pustis ses dies de sa libertade. Antoni Gramsci at atu connoscher sos pessamentos suos in totu su mundu. Galu como in medas los istùdian.